Garda, Mícheál an seo a rís ó glór an Ghael, Tásúlog an gúisir ar fád ag slán agus siú sáile. Nás an deanúcht ó fáite agan gona clé craibh tucha ras, tá chun roint Cleachtadh i dhéanamh ar na scill na Peile ríist. So, don cearcad cosíocht agus Peile inniu, séad bhfuil le tastáil ná. Dar nó I líróid Peile, freisin tá chun Comhpháirtí úsáid, tá padí agamsa inniu chun é sin dhéanamh linn comá. Agus tír cúpla cón nó marcóirí chun iad lag amach agus na cuid marcóirí sin dhéanamh agus bhfuil déanamh na cosíocht agus na cearcad sin. So, tugaí meach le go nniu agus déanamh roint Cleachtadh. Má sibh. Má sibh a Garda, so don céad bhír inniu tá díreach chun an taobh suas dhéanamh. Taobh suas intine agus taobh suas leis na gusa comá. So tá chun an gná rud dhéanamid leis an mala an áir seo ach tá chun or Comhpháirtí padí úsáid don bhír seo a réanós. So tá chun pás a lábh clé, pás a lábh jazz, kick pás clé, kick pás jazz dhéanamh. So léir mór Mícheál go meildigh ar dúspóir chun sé dhéanamh. Pás a lábh, kick pás, kick pás. So má sibh a Garda, beidir cúig bhéidir ar a chéile an sin 60 bhéidir ón a chéile agus leanaráig ar fáid 3 second spec céibh cín is féidir bhá. Má sibh. So den dar bhír inniu tá chun gná kick pass fiche nó fiche cúig slot dhéanamh bhfuil anú sáil sa Peile Gaeilge. So éagsúil ón taobh suas áit raibh mar déanamh punt pass le cos díreach, bhí mar gúsáid taobh stiit an cosa chun an líróid a leige agus é kickáil a roigadí ar Comhpháirtí. So déanamh ceann go meall le padí os mo chóir an seo, so tá padí beidir fiche cúig slot os mo chóir. Traithní mér agus chuirm an cos amach ar an taobh ónas go tagann an líróid isteach. Agus tíir is seach san hocht. So má sibh a Garda, bainigí sibh úsáid an sin ar fáid 3 second agus spec céibh cín is féidir leatsa agus de Comhpháirtí á. Má sibh. Má sibh a Garda, so don tríú bhír inniu tá chun Cleachtadh agus Comhpháirtí dhéanamh ar na bunscilne agus tá chun Cleachtadh agus Comhpháirtí dhéanamh ar na scilne cintóireachta a bhfuil an tábhachtach agus ag tastáil agus muidig immert Peile. Go bhfuil tá gáilíor DE, tá Méhéin agus padí ag seaspéidir ar fiche cúig slot ón na chéile, agus tá mise chun líróid ord a thuirt go padí, agus tá sesin chun líróid íseal a thuirt dom ag an am cinál chéine. Agus nar bearmid gráimar na gáilíor sin déanamid a bhallart ónas go de Cleachtadh sin agus déanamh na gá rud le chéile. So, siúla mé trí ceann go meall le padí, so tá mise chun ceann íseal a chur, tá sesin chun ceann ord a chur, right? Agus a bhallart, íseal agus ord. So just be cinnte go dhéanamh sibh a bhallart scaciil or agus leanaráige for 3 second agus spec céibh cín is féidir bhá. Má sibh. So don carú bhír inniu tá chun a rís scilne ar bunscilne Cleachtadh agus Comhpháirtí dhéanamh ar na bunscilne agus freisin tá chun béim a chur ar gcleachtas leis an friccaníomh agus a líróid ag dul i clí mar
Bordín sa gach le Peile. So go buna suck tamid chun gá marcorí nó gá cóna le amach beidir def éidir óna chéile. Tá de Comhpháirtí chun seasa bhí cóna bar a hain. Tá Mícheál chun sudan amach, cos a scoopy haar timple cóna bar dó, pas a lábhar bhórca paddy, an sin nar a haim haar timple ar paddy, tá sesin an líor a cór ord sa spéir, an mach ar an taobh nó síos ar an gá haobh dó comma. So tá orm frickin í bhí aanamh agus a líróid sin á. So siúla mé 3 count go mell, agus go bheice mit chuna sa aanamh day. So tusí mé cóna bar a hain, sudan amach. Tá sé dul. So rud tábhacht the cara ná chuinnig bhíh dul có tapí agus go féidirh ar fa truc a second agus an béim ar an fricciníomh gach le óra haintú thar timpeall ar de Comhpháirtí. So roiig le ar fa truc a second agus fé céimh cín is féidir ball. Má sibh. Seo é cú go bhír agus mé déirnach go bhéh dhéanamh agan inniu le Cleachtadh Peile agus Cleachtadh le Comhpháirtí. Agus bunasach tá right sprí chun a bheith agan, tá tréis réalta le amach le cúig dahanana I grúp réalta sin le cóin na marcóirí. Is cibh éonú le amach mas ruí gur dahorú. Agus tá mise chun seach sa lár, ag fannach mar bharacíní réile dul agus nar gléim má Comhpháirtí paddy da, tám se chun ráib amach I dhéanamh agus ráib a raise seachadí an lár, fannach mar bharacíní réile dul don dar count. So déanamh count go mellnús go bheith chun sa dhéanamh. Trusting him sa lár. Have a Varacini. Bui. Darragh. Bon. Agus dar nói a rashi shock sa lár. So landing arrive a card if I truck a second agus feic KV dahane is féidir frickin. Má sibh. Gurm. Bui. Darragh. Bon. Gurm. Glass. Bon. Bui. Gurm. Jaus ar fad a cardde, má sibh an sin. Tásúlagan gur bhain sibh hain agus war Comhpháirtithe sult as an ggheorcad Cleachtadh Peile le Comhpháirtí inniu. Gur míon mágad paddy má Comhpháirtí álinn as a chuid éireacht an seo lom inniu chumá. So a réin le chuile seacht an beo, tá mé hain Seán agus Liam a gurí workúid éireachtaí eáil. So cinnte tafaí inna bhar hain agus na bhí seán sin a cheolna ráid cúin ag síbh na Facebook nó Instagram glórna bhil. Buna scóil bhúd an na buclaí nó na congaí is fearr sa tír around it. So, bhí an céadú eile weimse, cinnte fáilte sibh slán, bhí Cleachtadh ar an bell agus bainigí sa bhaile. Má sibh agus feic mé sibh go luam. Slán a gcuid.